Deh, susah iduik deh ko. A nan ka den karajoan ko. Pitih ndak ado, paruik den lapa. Manga den iduik ini deh ko. Ya, karambia ndak lo babuah. Kok babuah jadilah. Bisa den jua, dapek den pitih. Manga iduik ini deh ko. Malang lah nasib. Batu den jua. Bara nan laku, taliak ado urang bali, taliak indak. Aden bae lah kalua tu. Antah kok dapek den karajo ko. Ku rindu bapitih di si Ani. Rancak suaro deh. Dek nak pitih ko rancak suaro wak di nak. Alah, 4 taun lewat 2 jam, wak. Pengangguran lah. Ko se taruih ko. Ah, biasonyo urang lai rami. Kini urang ndak ado lai doh. Alangang se kawan den siko ko. Ah, yo nak. Cubo cari beben lu. Tapi di ma beben ko kini yo? Cubolah caliaknyo lu ka rumah, kalau ndak ado di rumah, pai manciang paja ko biaso ko mah. Panguasa, panguasa, paruik lah Eh, caliak lah parak ah, lah tinggi ah. Nak suruah den karajo lah, apan ka den. Lamo den karajo mah. Den jaleh lah lamo nak do karajo ko ah. Eh, kalau iyo agiah ka den, upan ka den, den karajo den mah. Pado nak do karajo den di rumah, di rumah kanai berang taruih. Listrik kanai berang. Manga-manga kanai berang. Eh, iyo nak. Cubo lah den tanyo ka si Ari lu nak. Tanyo ka si Ari karajo lu. Antah ado karajo mah si Ari nak. Mailah den tanyo ka si Ari karajo lu. Cari si Ari atau cari cewek? Cari cewek, pi karajo nak do tu. Cak cari si Ari je nak. Ado karajo dapek cewek. Ah, iyo, iyo. Ah, pi kalau cari si Ari, yo gagah lah nak. Awak ni yo gagah lah di muko sakali nak. Eh, ba ko dulu. Muko-muko tu pisik lu. Oh, buliah gagah ko. Weh, cari dapek selalu. Oh, lah gagah. Nah, cari-cari lai. Bae mamanciang tu yo. Tak dapek lauak ke den. Ah, siko rancak mode ko. Ha, siko rancak bantuak mamanciang mah. Banyak den dapek lauak kan. Bisa den jua kan ah, dapek den pitih. Nga manuang-manuang den di rumah tu tu. Ha, den tunggulah lauak ko lu ah. Makan tu indak lai lauak ko. Deh, banyak rangik lai ko. Caliak lah, lah bangkak-bangkak den nyo bae dek rangik ah. Lauak nak makan. Ah, marasai bana iduik den mode ko. Balauak indak ko. Nyo makan ge doh ah. Deh, rangik. Jaleh den ndak makan, nyo makan lo darah den. Nak manenggang saketek alah e tu. Eh, nak nyo makan umpan den di lauak doh, ha. Baliak lah. Utuh jo umpan den lah. Susah bana iduik mode ini. Lauak batang aia ndak ko. Cubo lah liek lah. Ah, tu nyo ah. Siang ah. Woi, sia malambuik tu? Waang deh. Ari lah ujan deh, dah udah manciang-manciang eh, lai. Manga ang lambuik lah jaleh den mamanciang, ang lambuik yo lai. Lah litak den mancari dah dari tadi dah. Tamanga dah manciang-manciang. Caliak lah dang ah, lauak se nak nyo makan tu dang ah. Manciang umpan 2000 lah yo. Pitih 50.000 cubo dah, dapek vanilar sakadang ko dah. Iyo, manak. Pitih 2000 yo. Wah, iyo rancak lah, nak. 50 rancak, nak. Manga lah. Oh, iyo, nak. Tu manga karajo den, dang. Jaleh karajo nak do, dang. Wah, buka PT lah, dah. PT a nan kau buka? PT Lansani. PT Lansani tu PT a tu? Lansir sana, lansir sini, dah. Waduh, se nan kau buka mah. Ah, awak lu si Jodi, dah. Ah, masuak mah, nak. Apo catu kan nggak ingak tu. Ah, iyo mah, batua iyo mah. Apilah. Ah, jadi lah. Apilah. Apo karajo lah, tak lah sekolah. Ah, tunggu sana sampai. Apo lai? Ancak lah, ambiak apo lah di sini. Ah, dapek maklum datang atau demiar. Tapi nak merokok ya, kan? Ah, iyo, nak. Kadang tadi. Suruh proyek aku malah, Ben. Ben. Ang si wana buek PT ang ko, Ri? Eh, iyo tanang se lah, Da Ben, cubo. Da Ben danga lah kecek den sakali ko, ah. Lah, masalahnyo, Jodi ko murah bak lu, Da Ben. Ah, awak be duduak sikola, matotak sikola. Ah, jadi lah. Jodi ni kama? Ado nampak-nampak doh. Ah, ni beko santa lai tibo paja rumah nyo lewat siko tu nyo. Lewat kama yo? Iko dari siko tibo paja rumah Da Ben. Liek se lah sorang Da Ben. Yo nak, awak tunggu lah nyo lu nak. Ah, jadi Da Ben. Ah. Jadi den iyo-iyoan se beko ko? Ah, iyo, Da Ben kayak itu payah lah Da Ben kai. Ah, iyo nak. Awak kecekan Da Ben beko jadi bos. Ah, iyo nak, awak alua aja, aja ingak bana. Ah, dia mantap tu. Mantap ah. Ah, tu iyo tu, ah, tu iyo tu ah. Aduh, idiang mah. Ah. Kini piti 2000 tadi, ma Da Ben ah? Piti 2000 di ma lo den latakan ko? Lupo tingga dek den pek panciang ni nak. Ni lo den baok nak. Eh, Da Ben dah kadang pakak bana. Campak dek den di jalan mah. Cari lu tu baa ko. Beko nak suruah jadi nak. Da Ben cirik pun angok nak marokok eh, Da Ben ah. Iyo, ri, parah pun angok, ri. Ha, ko jari ya. Eh, sekolah dah. Tangah din duduak ah. Sarang sekolah. Padiah lah gayang ah. Iwan cari-cari samo Da Ben ari ah. Ado karajo tu ah. Ita-ita ni parak ah. Sia nak karajo ang ko? Aden ado karajo. Apo karajo? Aden ka buka PT Da Ben ah. Serius ah? Apo karajo tu? PT ah? Sabana ang ko? Iyo. Sabana nio karajo ang? Sumbarang karajo, penting sa kayo. Ah, tu ya. Iyo tu. Ayo do idiang mah. Iyo, apo karajo? Buka PT. Buka PT. Pokoknyo iko mah, aden jadi bosnyo. Ah, pokoknyo apo nan den suruah ko ang karajoan se di. Iyo, PT ah tu. Weh, karajo murah nyo. Karajo murah nyo. Adi, karajo apo tu? PT Lansani. Lansani? Cumano PT ko? Eh, serius PT ko, dang. Iko ke Da Ben ko modus. Tanang pokok ang lah. Ang lah kepiang ini tu kan. Ah, tanang lah, beko bakepiang ang mah. Lisa Leonda duo. Tanang mah ngau nda, rumah oto dapek dang ko mah. Cewek ka kamek cuko kang suak mah. Oh, iyo. Ah, pas lu ndak cewek tu kan? Mantap mah. Yo dari ma lu cewek gaduh jo ang. Apo persyaratan? Caliak lah bantuak ang ko, ha. Iyo tu buruak nah lah. Dah lai gagah setek ah. Malu gagah. Ah, cari untuang lai. Ah, buruak ah. Ah, iyo, kalau iyo, bara gaji tu? Gaji tanang ko ang. Pokoknyo bara dapek dang beko mah. Ah, agiah ka den 75%, bayia dang 25%. Saparuah den dapeknyo. Alah, tu gaji panuah den dah. Panuah nak piti ang. Ah, iyo lah. Mancak dang. Iyo, panuah nak karajo, iyo, cuma nak karajo je lah. Itu. Ah, itu iyo tu. Ah, di, di, di. Pokoknyo ang danga-danga se kato den ko. Di, di. Syaratnyo murahnyo. Apo syaratnyo tu? Ado pitih 10.000, Bang. Ah, 10.000, eh? Ah, kok den pulang ini, ah. Ah, pulang lah lu, mintak pitih ka Amang lah. Iyo, ko. Iyo, cek den mangalo, waang den nonton, kai. Serius aku, ah. Eh, serius ni, ko Mak Jodi. Iko nak pinjam cik Amar no, den cilok dia, dia saku mah, tarang lalok ko mah lah. Jan cilok lo, doso lah nyo. Yo, dia minta lah, Jo, tadi lah dapek dah. Ma dapek minta sakali. Ah, pinjam lu, pinjam lu. Ah, lanjuik. Ah, pokoknyo pandai-pandai lah, penting ang dapek pitih 10.000. Ah, di den, ah, iko tu 10.000 ang tu tanang lah, baliak liak tu mah. Di dobel tu. Ah, pasti tu mah, aman tu mah. Tapi ang ka bali Honda duo cang mah. Ah, jadi, ah, pakai baju kemeja ko, jan baju buruak, kain buruak mah. Iyo, iyo. Ah, di baju kemeja den ciek tinggalnyo. Ah, sembarang sajo kan. Sembarang se lah, leh. Warna itam tinggalnyo. Nyo beko pitih 10.000 cang bawa, atau baju kemeja lah mah. Baju buruak kan ndak tarimo doh. Ah, iyo. Adi, ado be, den mintak pitih Amar ni lah. Iyo, gagah saketek nak cewek yang cancak lo dang tu. Ah, kalau keko nak gagah den. Ah, gagah, gagah, gagah. Ah, gagah. Ah, gagah den. Wah, iyo tu ang, iyo. Lagi jempol no. Wah, gagah nah, wah, gagah, gagah. Ah, den mintak Amar ni lah. Ayo. Lah. Ah, kok dapek labiah, ang labiah yo, ambiak yo. Tapi 10.000, eh. Iyo, kok dapek labiah, jadi awak nak barokok di siko tu dang, ah. Ah, di, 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 di. Ah. Alah. Sampai ndak baliak lah beko, ah. Ah, lah, tunggu siko den, deh. Ah, iyo. Weh, weh, ingak paja nak. Amuah di alua yo. Eh, Mang Paja tu jaleh Mang Pakak den kicing ka Da Ben mah. Ancak bagitu deh Da Ben, cek den. Eh, mati ado ini dapek karajo. Iko tangga ko lah. Ini pakai baju kemeja ni. Ado bisa ngakau urang gaek ni nah. Bisa pek ciwik, pek karajo tu rancak lah. Pek ciwik tigo ah. Batigo ciwik tu pek karajo. Ah, den cari lah baju kemeja tu ah. Wah, baju kemeja wah. Iko sarawa apo ko? Ah, iko baju tamat. Mama ko. Ah, iko tingga ni. Eh, nak lu kemeja itam tu. Eh, kemeja gaek den ko mah. Pakai je lu. Eh, ini san ko karajo. Pakai ko. Oh, iko ko ni kemeja. Cubo lo kecu lu. Kecu sia den buruak ko. Ah, lai gagah den bakaco ah. Pakai kemeja lai tarimo dek karajo ko. Ah, nan pitih 10.000 lah tu. Ah, tak lamaran karajo. Kini mah awak gagah lai. Weh, dulu, pasang dulu kan. Pasang dulu. Eh, ah, ko. Lah kemeja buruak apo iyo lah pasang. Pasang, weh, kacamato putih mah. Ah, tu kacamato. Kacamato. Ah, lebih sikit lah lu, ah, lu nak, lu kacamato. Weh. Wih, pantang. Ih, dakek-dakek bako di baruak ni, ko. Ah, cubo, cubo aja lah. Ah, mantap. Ah, bia cubo. Cubo kacamato. Wih, pantang. Gagah. Keko nak tarimo karajo ko. Manyasa nak tarimo den tu. Ah, iyo mah, lain turuik sia lah si Ari tu lai. Pitih 10.000 lah, aduh, tampang lah gagah. Ah, tapi nak kepi tu. Ah, lah, awak pai karajo lai. Ah, awak batua memang lah. Cari cok dapek den karajo mah. Tabek ko panuah isi lauak ko mah. Tanang tabek. Tunggu den lamar ka ditarimo karajo mah. Lauak sisi ko mah. Tanang lah. Anuan se lah den deh. Jodi nak, Ri. Namo awak alua nak. Yo, ado kecekan mah, ini paja tu Mang Pakak dek Da Ben. Ha, itu Da Ben. Nyo maliang lu pitih gaek eh, kecek eh, dang. Yo, kalau kau interview ko, ancak mah Da Ben. Pakai sarawa Da Ben, indak pakai kain saruang Da Ben. Ha. Lah baru, nyo picayo, nyo dah nyo engak dah. Ayo, nyo picayo, pokoknyo bapaham se gayang. Jadi, nak paham ke kau lah. Ah, bantuak lah, den tarimo karajo mah. Ah, dia, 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 dia. Ini ketos tu kan lah. Ah. 10.000 tiga ayat jilok dah. Iyo, iyo, pakak aja tu dah, Ben. Iyo, anak bilang. Ah, ini dah, Ben. Ke kan, dia nampak apo den, nampak belagak den. Nah, yang lain tu pakai sawang pendek lo, Ri. Eh, tadi nak ngecek dah, Ben. Tapi nyo nak tahu tu, nyo baru karajo di perusahaan mah. Ni butuh karajo lo, butuh karajo, cek, mah. Ni pengen cewek, eh, cek, eh. Woi. Oi, dari ma? Ah, dia, dia. Iko baju, iko pitih. Ah, masuak, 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 masuak. Duduak, masuak. Saling karajo lah. Oke, assalamualaikum lah, masuak tu. Assalamualaikum. Salam. Salam. Masuak lang tu. Duduak lang tu. Di ma duduak? Duduak, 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 duduak. Kan siko lang duduak lai. Di, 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 di. Tu baju kain buruak iyo. Ndak, baju itam basah, baju gaek ni lah, ado surang apo. Alah tapakai di rumah. Ado, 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 ado. Penting pitih kan yang bawa. Agak pitih 10.000. Ah, iyo, sabananyo karajo ko. Iyolah, aku pitih 10.000. Pitih den babuka ko, ah. Ni sukses tu. Tanang silang bang, pitih ciliang, ha. Kopi den dang ko, kopi dang ko lah. Sak yakin ang lai. Wah, tampek-tampek urang yang sukses kini, urang namo-namo urang sukses. Ah, tu pajak ko lah bali Fortuner madang. Alah bali Pajero Sport. Ah, iyo, ado bali Bimo je lah tu. Pakak tapi ingin kayo, ingin tapi cewek manga Bimo ang bali. Hemat teh. Ah, itu doh. Itu doh pado berdebat ang baduo. Ang carilah, bang. Tanda tangan tadi tu. Ambiak lah namo ang siko lu, ah. Tong tanda tangan siko, yo. Namo panjang atau namo pendek tu? Namo panjang lah. Namo panjang tu. Namo tingga, namo panjang. Namo panjang, namo panjang. Jody Joy lah. Emang asli namo Joy tu? Asli. Yang tanda tangan lah. Tanda tangan di ma, siko? Ayo. Nah. Ah. Pitih yang tadi mah. Ah, pitih dia nah. Ah, pitih yang tingga siko lu. Ah. Oh, pitih yang pacik, Ri. Ade. Ade, nah, penting ni karajo, ambiak, bialah rugi dia matamu. Ade. Nah. Kan indak katahuan dek Mang doh, ang maliang pitih dia doh. Indak. Kan indak doh. Aman. Aman kan? Beko yang ado sampai tujuah dek ang. Nah, beko kecen sih. Ah, pitih ilang. Yo, urang ambiak mah. Untuak lamo karajo. Ah, iyo mah. Ah, tu dah jadi ang mah. Sisang den pakai mande-mande ko mah. Ah, iyo lah. Tu baju apang nak berang apang ko? Iyo, je lah nak karajo, kalau ado nu den lari ka meja mah. Tapakai-pakai, weh, ka meja den, cik. Ah, iyo, itulah bisa, bisa den tarimo karajo. Penting karajo, kan? Pitih tadi ilang pacik, Ri. Alah, alah. Ilang simpan, kan? Alah, den pai ka pun, ah, jadi den lah sah tarimo. Ah, pai ka ma? Tapi kalua tapi. Ado kalua, antah lu. Ayo, kalua lang lu. Lah sah tarimo karajo ni ko. Alah. Alhamdulillah, bisa den tahan cewek tigo. Den dapek karajo, dapek karajo kumpua pitih. Ah, wak rental cewek tigo kiri kanan. Ho. Ah, mantap. Urutan ini abang, Dek, ini abang, Dek. Aha. Sabana nanti. Karajo ndak ado doh. Hah? Ado lah panik dah dari tadi, den ndak ado rokok dah. Atu den bagi cuah. Tu kini sahari pi ka takama yo. Tahu den doh, nyo bali rokok nyo mungkin tu mah. Tu kicuah den. Tiap malam den tacilok. Tu kicuah den. Iyo, ko jadi sahari kadang sabananyo. Yang murah bana di kicuah, den marokok dek nyo. Jadi wak sasamo pengangguran nyo, den ndak ado pitih. Tu den olang yo. Tu kicuah den. Iyo, ko jadi sahari kadang sabananyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kicuah je den mah. Iyo, tu jan pakak nah di manusia di. Kan dia samo-samo ndak ado karajo tu. Ado ndak ado pitih nampak tu dah. Kata rokok. Ah, tu dia mana pitih rokok deh. Ah, apo nyo, gini esok sekolah samo pengangguran siap tigo lah inyo. Jadi aku nak ke meja pitih lah tacilok. Yo, ini namo malu ang maengang, dia tahu ang urang nan ado. Main tangan ado di bawah rumah yo. Tidak ado, ado tangan. Tambah cayia je model ni main tangan. Tu baa lai dah, waktu nak marokok aja tigo dah. Ah, kini rokok den ambiak ah. Ayo lah, pulang lah lu. Pulang lah lu. Ado kiceng kamarin ko. Ah, tangis.